¿Cómo sale? No, pues sí, es más así de sale no tener que nos cobre cargaré. Fere nuevamente lo kenara. Fırmağa sikek numara. Sinek periyo sinek kuşuna think link mendir. Yenerime önerlemin o linkader punkta trenini linkader no YouTube video. Hérna til dæmis í fórsinn og hérna eru verkefni nemenda og sem við höfum verið að dunda við að búa til. Svo erum við með hérna aðra fara tilbaka og sýnir við hérna með flikkarsíðu frá skólanum. Og UT-verkefni, þar er fullt af verkefnum undir sem nemendur hafa verið að vinna. Hérna kennarasíður, alls konar efni fyrir kennara, þau vilja kynna sér eitthvað nánar. Bókahillan, þar eru rafrænar skólabækur. Kommunus, þar höldum við um kommunusverkefni okkar. TRS er hérna með skólasíðu. Svo hér hérna ýmislegt og það er bara að skoða og fyrta. Kíkjum að svo ut í verkefnin, það er gríðarlega mikið af verkefnum sem eru hérna undir, sem er hægt að kíkja og hérna. Og flestaðan eru þannig að það er hægt að gera þau og það fæ ég í tölvupósti tilbaka verkefnin ykkar. Og talandi um það, þá getum við nota hérna features sem heitir Send Voicemail. Þá getum við smelt á þetta og talað upp á og tekið upp hljóð. Og ég hlusta svo bara á einhver í póstumvinni. Ekki að skrifa það neitt. Mjög skemmtilegt sniðugt. Hérna er komin tilbaka aðalsíðuna og hérna er krakkasíðu, þetta er á námas.is. Og nú gera bara að fara að skoða og speglura og æfa sig. Góða skemmtun. Fyrir og gangi ykkur vel. Bestu kveðju Sveinki. Og lokum, það er líka mjög gott að staldra hans við. Ekki bara horfa, heldur sjá. Ekki bara hlusta, heldur heyra. Látum þetta vera endapunktinn.